El trabajo, el esfuerzo, los años, cobran sentido cuando se transforman en momentos con quienes amamos. Y en Sosa del Bosque, creemos que tener una pensión digna no es un lujo, es parte de esa tranquilidad. Nos sentimos honrados de acompañar a quienes, tras años de trabajo, merecen certeza y justicia. Felices fiestas de parte de todo el equipo de Sosa del Bosque.